Haimena ze tingchu mai, zai kelum. I Awang Riamme ne namai keramkeu hezie sena tingkum 2025, hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Union Ministry of Home Affairs, MHA ne Manipur ge tingkum 2023, kepeikeu hezie kechum mai gene chu ze chuna riage hezat kena kakge kakleube patbe gene penui ki ngga di ze lung hereu ze relief camp ge bambe ge kecharangkâng teitattew gai ra hangge crore 217 lupat ze pei gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe gene relief camp district bebâm kecham cham 250 ge bamme mpeumi mpuimi zene hename 50,000 peirei la lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge kakleube hezat kena kakge patbe ze chuna pekeu tingkeu 23 chang de lei ze kacheu de lei. Zai tattibe kezingkeu ge du Manipur ge kakleube patbe gene relief camp ge bamme hangge kecharangkâng teitatew ra hang crore 1,000 peirei pei gai chang lei ze du kacheu de lei. Zaine Nagaland Mon District ge Konyakme gu bezi tatbe Konyak Heritage Complex ze tettibe kam mai ge pesie pezai luigum ze latpatbe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Konyak Aoleng Monyu Festival kahangibe gene zai chige hesang peipeu Chief Guest chang ze Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne chang gai lei ze kacheu lei. Zai Union Minister of State for Education and Development of North Eastern Region Doctor Sukanta Majumdar ne Guest of Honour chang gai lei ze acheu. Zai Minister for Forest, Environment and Climate Change and Village Guard C L John ne Chief Host kahangibe ge chang gai lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District under Maibang Police Station, National Highway 27 gari mpuiki Longkor kelo taige tattibe kezingkeu hezie 31 mai ge nîm tat tibepeu gari kedibe truck kakreibepeu driver ze policeme ne nripat kai nde lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze chige truck driver ze nîm tatme mina hangchumme ze du policeme ne nîm ne lei ze Maibang Police Station lam gene samchi chang lia gai kakdai de lei. Zaine North East State Assam Cachar District gene mpuinung mina hangkat hena point ramme ze nîm lu ze miramme ki ge matatew ra hangge mei nu kecham chambe hanggene zuagai nsui ze bambe pui ze Telangana gene tattibe ri mai ge policeme ne nîm de lei ze kacheu lei. Pe zi ze Rupali Datta zai aipau lam gene pe napeu ze du nîm de lei ze sa lei. Zaine North Eastern State ramme ruage hesangme tebeitew wangki langbe ze Assam chângge pakenabe ge Meghalaya ne lei ze Union Minister of State for DONER Sukanta Majumdar ne sam kahekibe bam Parliament ge lia gai de lei. Tingkum 2024 gene chu tingkum 2025 lungge North Eastern State Meghalaya ge hesangme domestic tourist tebeitew wangchangbe ze 13,71,674me tebeitew wangchang lei ze kacheu de lei. Zaine Assam ge hesang chang ze domestic to visitorsme tebeitew wangchangbe ze 76,012,720me tebeitew wangchang lei ze acheu. Zai kahame ki gene foreign touristme tebeitew wangchangbe ze 19,973me tebeitew wangchang lei ze kacheu de lei. Kahame ki gene foreign touristme tebeitew wangki langbe ze North Eastern State ge Assam ne pamedaibe lei ze kacheu de lei. Tingkum 2024 gene chu ze 25 gu record ge. Zai kahame ki gene foreign touristme tebeitew wangki langbe ze Sikkim gene lei ze kacheu de lei. North Eastern State ge Sikkim ge 99,958me tebeitew wangchang lei ze acheu. Tripura ge 66,708, Assam ge 23,818, kagene Manipur gene hesangme tebeitew wangchang lei ze kacheu de lei. Domestic touristme 57,701, zai foreigner visitorsme 3,688 run lei ze kacheu de lei. Kakleube bambe ziegene. Zaine Nagaland Mon District gene tribal gu chief peu ne zenai ntak mai ge centre gene Free Movement Regime, FMR lu tau lu ze Myanmar menai Indiame gu heram rai border ge fencing kai nde ra hangge kamkeu gaibe ze lu tau dai nde ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Tribal gu chief Mon District gene pa ne sa ze Myanmar ge du zai India ge du mikibaume ramme la lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Myanmar menai Indiame gu border ge fencing kai nde ra hangge kamkeu gaibe ze lu tau dai nlau ze centre ze rang gai lei ze sa lei. Zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne sa ze Nagaland gu government Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah lam gene samchi chang gai dai ra hangge ka ze la lei ze kacheu de lei. Nagame gu pebaume leine kakge Naga political issues lam ge benai Myanmarme je Free Movement Regime, FMR lam ge Indiaram ge besuitewme centreme je nguampau ra hangge. Zaine Manipur Kangpokpi District ge tetibe kam mai ge Kukime ramme ne Liame Kelo Kongsakul keloa ge bam ramme je tewkakleube lam ge Zeliangrong United Committee Manipur, ZUCM ne Manipur gu Governor je pie ze ning tinggeu ze action lu ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai zenai ntak mai ge Manipur Imphal ge mansapaume suage ZUCM gu President peu Maibon Phaomei ne sa ze acheu dai acheu dai lei ti zaina pie ze ning tinggeu chilak dai rabe, control tew chilak rabe, kakleube kedibe, pedauduibe ge du la de lei ze kacheu de lei. Kukime ne tetibe kam mai ge anui Nagame gu leadersme mina hangna Kongsakul keloa ge besuitewme keloa gu chief peu Emson Abonmai, petingkum 55 kau benai keloa gu chairman peu D Adam, petingkum 45 kau ze Kongsakul keloa gene beu ze langmi ham gai bei de lei ze kacheu de lei. Zaine ZUCM gu President peu Maibon Phaomei ne sa ze Kukime gu hênamkiangna sipaime chi Kongsakul keloa ge tewkakleume bau ze centre ze Suspension of Operation, SoO agreement bamme bau lei ze kacheu de lei. Kukime gu hênamkiangna sipaime chi Kongsakul keloa Liame keloa ge tewkeleu ra hangge wangme SoO agreement bamme bau mina hang 25 ria lei ze kacheu de lei. Zai aigum lam ge ze pa ne haimena anui Nagasme leine je sap ze suikat lungkat tewchi ra hangge du rang gai lei ze kacheu lei. Zaine Manipur, Churachandpur District, Kukime kilangbe bam ge naikum tingkum 2025 tattibe keriekeu gene chu ze chuna riâ kechangbe ge hetei ne ngkî bei ze pungkan rabe herarit, rabies herarit gene mina hangchumme chai chang de lei ze acheu. Zaine kahang 749me pung ra ze la lei ze kacheu de lei. District gu Magistrate Tarun Kumar S ne declare tew nchi chak kai de lei, Zoveng keloa gene aipau herarit ze kilang lei ze. Mina hangkat New Zoveng keloa gene chai di lei ze acheu. Zai mpuimi Mongkeng keloa gene tattibe ri mai ge chai di lei ze kacheu de lei aipaube herarit gene. Zaine District Magistrate Tarun Kumar ne keloame je hetei ramme je tat nrui ra hangge, pei mak ra hangge du order kai gai de lei ze kacheu de lei. Chirunne mak ze keloame ramme je hetei ramme je vaccine hengîm ze du kapkam ra hang rang gai lei ze sa lei. Kakeleube ting aipau ni hige hetei ramme lui lu ze pungwang mak ra hangge, zaine zua mak ra hangge hetei runne mak ze kaune kecham chambe ramme ze du rang gai de lei ze kacheu de lei. Aigene nemai keramkeu hezie sena tingkum 2025, hemamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei, pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.